Hello guys, welcome back and welcome to my new episode, new vlog. Aro aji moi video banai la toh kiba ekta kobole mon thaka karne banai ase. Etu kunba la manu khan na, etu moi la chuli, moi la bal na, etu khushi napai, kunba toh khushi pai. Etu karne etu tu khushi napa khan karne ase de. Apni khan khushi paile bi napaile bi etu ki kobo, ami najane, ami eku najane. Apni khan khushi paile bi napaile bi etu ami pali ase tu na, ami khushi pai na palile etu ase. To ami khan etu kati bi maiki nishina dikhi ase, eneka ase, eneka ase, eneka ase, bla, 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 chapri nishina dikhi ase na. Apni khan eneka koile bi ami eku, I don't care about it, guys. और तुम लोग मेरे बारे में इतना, ये मेरा बाल वजह से इतना बात करते हैं ना, तुम लोग को अच्छा नहीं लगता है तो छोड़ देना। क्यों मेरा पीछे, मेरा बाल का पीछे इतना? Etu la dunia te bi na, sati khan, hosa koa ase. Etu la dunia te bi manu khan eku kuribole na pare. Etu la bal toh na ami ekdam khushi para pali ase de, sati khan. Etu kati bi, ki ki kati le bi, apni khan koile bi ami etu kati bole la etu date nohoile etu ki ki fix kuri na ase. Khali apni khan ki ki koi thakile bi etu na puncha ke etu moi la chuli nakatibo. Etu karne etu moi la chuli la concept eman kuribi de, sati khan. Etu jani bole koa ase moi.